Espartano, contempla el fin. Ve con ella. Únete a ella. Deja atrás este mundo. ¡Atlas!
Tu sufrimiento jamás tendrá fin, fantasma de Esparta. Puede que creas que los olímpicos te ayudarán. Pero yo te pregunto, ¿dónde están ahora tus dioses? ¿Por qué no vienen en tu ayuda? ¡No necesito la ayuda de los dioses! Pero ahora mi senda está clara. ¡Los serviré! ¡Y mantendrán su promesa de liberarme de mi pasado! Y yo te pregunto, espartano, ¿qué hay de fiado en la promesa de un olímpico? ¡Es todo lo que tengo, Atlas! Nos volveremos a encontrar, espartano. Los hados lo han determinado. Un día te arrepentirás de lo que has hecho aquí. El poderoso Atlas quedó encadenado, maldito por siempre, sosteniendo el mundo sobre sus hombros. Un castigo mayor que el que el propio Zeus había dictaminado para los titanes. El destino de Atlas había quedado sellado, y la diosa Perséfone ya no existía. Kratos había salvado a la humanidad, pero eso poco le importaba. Al abandonar a su hija, había abandonado a la única persona que le había importado. Lo que tanto había buscado y al fin encontrado, lo había perdido para siempre. Mientras el carro del sol se elevaba a los cielos, y el poder de Helios bañaba una vez más el mundo, Morfeo se retiró a las sombras. Kratos obtuvo escasa satisfacción con su victoria. Con años de servidumbre ante él, necesitaría enfrentarse a su pasado y luchar para reclamar la humanidad que perdió el día que nació su oscura leyenda.